Sehat-sehat saja. Kamu di mana? Hah? Buset, di Paris? Ngapain kamu di sana? Hah? Aku mau tanya, kira-kira di Paris udah musim durian belum? Belum, baru berkembang. Oke lah, ya selamat bekerja sayang. Oke, dah. Siapa lagi sih? Halo? Ya? Loh, kamu nggak boleh marah gitu dong. Kamu kan tahu ya, dengan kesibukan saya yang setiap hari sangat padat. Kamu ngerti toh? Nah, kamu tahu, sekarang saya ada di Jakarta. Nanti malam saya sudah harus berada di New York. Iya. Nah, besok pagi sudah harus ada di Depok. Iya, aku tahu. Aku tetap cinta kamu. Tiada orang lain yang ku cinta terkecuali wajahmu, oke? Ya. Swear, aku nggak mungkin cari cewek yang lain terkecuali kamu. Yang ku cinta dan ku sayang, oke? Iya, oke. Selamat tidur. Dah. Luar biasa. Thank you. Luar biasa. Thank you. Bang Buluk, Abang bagaimana sih Bang? Rokaya udah bela-belain mati-matian sama Abang supaya Babe percaya Bang Buluk. Tapi apa dong balasan Bang Buluk? Mentang-mentang lu jadi orang gedongan. Piye toh Bang? Saya kan sudah menceraikan suami saya. Jangan mempermainkan saya. Bang Buluk, kalau Cici sih nggak jadi rekaman juga nggak apa-apa. Asalkan Bang Buluk nikahin Cici ya. Iya. Tapi Bang Buluk. Kenapa? Ayah ini udah hamil 4 bulan Bang Buluk. Jadi Bang Buluk tuh harus nikahin ayah sekarang juga. Dengar. Aku akan bicara kepada kalian semua. Kalian kan tahu semua. Bahkan saya pacar pertama adalah ini si Rokaya. Berarti kalian ke satu, kedua, ketiga. Tidak boleh sirik. Semuanya bakal gue beresin. Nggak bisa. Saya kan yang pertama. Saya yang harus dinikahi duluan. Karena saya yang tertua. Tuh bisa tuh Bang Buluk. Harus Cici yang dinikahin duluan. Iya sabar. Semuanya gue... Ini kan udah punya Rokaya gimana sih? Enak aja. Nggak bisa. Ayah udah hamil ini Bang. Tapi nggak bisa. Abang harus kawin sama ayah duluan. Tangan gue nggak bisa. Nggak bisa. Bang Buluk. Nggak mau. Telanjangin. Maksudnya apa? Ayo, begini dong, Bang. Nggak, kalau nggak kawinin dulu. Abang laki-laki gua aja. Itu kok. Tahu aja dong, Bang. Waduh. Tapi jangan ditanjangin. Jangan, Ci. Masuk tanya si Ci. Cici jangan, bener-bener jangan. Kalau ini mau jangan dah. Jangan dah. Hei, bangun. Enak-enakan bangun. Aduh, apa-apaan lo? Cici, kenapa kau sekasar itu? Aku kan pacarmu. Kalau begitu sekarang kasih sayang kepada. Gue punya malu lo. Ini gue siapa yang gue lu cium? Emang sama tahu? Ya orang lihat dulu ngapa? Demenan lu bukan? Bukan. Ya katanya bukan, ngapa lu garot muka gua? Emang sama ngeliat? Buta lo. Pagi-pagi hari nggak pantas tidur. Ngarit, nyari rumput pantas. Ngigo gini hari. Emang dasar ada susah ngurusnya lo. Nangis lagi lo. Jangan pakai nangis, kebiasaan lo. Nggak tahu diri dia di rumah abang lo. Emang ini nongkrong? Lu jangan ngawur lo. Gue saking aja adek lo. Kalau bukan adek, udah gue nggak bisa bilang apa-apa dah. Katanya mau dicium. Gue pengen dicium lo. Najis. Buktinya barusan kena kan? Ya kena gue itu mau lo, gue lu paksa. Dasar emang lo. Gue kalau bukan adek, mana ke lo? Sialan, gua kira si Cici pantas. Biasanya si Cici pipinya halus. Kasar begini. Kalau bangin orang kira-kira. Emang saya bolehnya binatang? Kambing gua.